2024-мӗш ҫулталӑк вӗҫне кашни шкултах театр пулмалла. Ҫапларах хушу панӑ Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов. Чӑваш Ен ҫак тӗллев патне ҫирӗппӗн ҫывхарать. Ку енӗпе республикӑра иртекен «Асам» фестиваль те пулӑшать. Муниципалитетсенче ҫӗнтернӗ артистсем хальхи вӑхӑтра финал тапхӑрӗнче ӑмӑртаҫҫӗ. Шупашкарти 53-мӗш шкул тата Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ачасем куракансемпе тӳресене мӗнпе тӗлӗнтернӗ? Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Пукане театрӗнче хӑйне евӗр уяв. Кунта килекен кашни ҫыннах Шупашкарти 53-мӗш шкул ачисем юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем куракансене культура тӗнчипе ҫывӑхлатасшӑн. Шупашкарти 53-мӗш шкулта театр студийӗ пӗлтӗр ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫак пуҫару вун-вун ача пурнӑҫне ҫӗнӗ сӗм кӗртнӗ. Асам фестивале ҫамрӑк артистсем «Душа» спектакльпе хутшӑнаҫҫӗ. Ӑна чӑваш юмахӗсем тӑрӑх хатӗрленӗ. Спектакльте шуйттан, усал-тӗсел сӑнарӗсем те пур. Вӗсем куракансене асамлӑха путараҫҫӗ. Хӑш-пӗр спектакльсем ҫав тери талантлӑ, ҫав тери ӑста хатӗрленӗ спектакльсем. Вӗсем театрсенче ӗҫлекен режиссерсенчен тата артистсенчен нимпе те кая мар. Ман шутпа, тепӗр 5 ҫултан пирӗн ҫак ачасем ӳссе ҫитсе Артистсем кӑна пулса тӑмаҫҫӗ, пирӗн Чӑваш Республикинче кӑна паллӑ пулмаҫҫӗ вӗсем, Раҫҫей шайӗпе паллӑ пулаҫҫӗ тата тӗнче шайӗпе. Пирӗн пуласлӑх питӗ вӑйлӑ. Асам фестиваль ачасене ҫӑлтӑрлӑ самант та парнелет. Спектакль вӗҫленсен хӑш-пӗр куракансем артистсене асӑнмалӑх алӑ пусса пама та ыйтрӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫамрӑк артистсем театрсенче нумай ҫул вылякан сцена ӑстисен хаклавне итлеме пултарни. Тӳресем спектакль тишкерӗвне ирттерчӗҫ. Сӑмахран, ҫамрӑк артистсем залра пӗлӗшӗсене курсан йӑл кулаҫҫӗ е спектакль ҫинчен самантлӑха манаҫҫӗ иккен. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кӳстӳмер шкулӗнче вӗренекенсен спектакль кӑтартӑвӗ вара Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче иртрӗ. Мӗн ӗлӗкрен, мӗн авалтан чӑвашӑн пур ырӑ йӑла. Хисеплӗ ҫынсене ялан кӗтсе илнӗ ҫӑкӑр-тӑварпа. Ҫамрӑк артистсем хӑнасемпе тӳресене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Ҫакнашкал хутшӑну халӑх йӑли-йӗркине упранине те ҫирӗплетет. Вӑрнар тӑрӑхӗн хастарӗсем тӳресене «Ҫарӑк юмахӑн тӗп шухӑшӗпе лартнӑ ӗҫ пурнӑҫ тыткӑчи» спектакльпе савӑнтарчӗҫ. Ма питӗ килӗшет йытӑ выляма. Эп кӗҫӗн классенченех выляп йытӑ. Йытӑ ролӗ вӑл ҫӑмӑл мар, но выляма пӗлес пек ӑна. Кахал, кахалтарах йытӑ пек. Ҫавӑн пекех. Кахал йытӑ вылятӑп. Манӑн сӑнар вӑл питӗ йывӑр мар сӑнар пулнӑ. Ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑлччӗ, интереслӗччӗ, мана питӗ килӗшрӗ. Асам фестивале Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева пуҫарнипе йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ячӗсене ҫулталӑк вӗҫӗнче пӗлтерӗҫ. Ҫакнашкал ҫӳллӗ шайри фестивале хутшӑнни, пӗр шухӑшлӑ юлташсене тупни вӑл хӑех ҫитӗнӳ, палӑртаҫҫӗ ҫамрӑк артистсем. Юлия Адюкова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.